Pacijenti često misle da se implanti gube što ih telo odbacuje. U stvarnosti većina neuspeha nastaje zbog nedovoljnog znanja implantologa, manjka iskustva i precjenjivanja svojih mogućnosti, a ovo su najčešći razlozi. Pogrešno protumačen 3D snimak o visini, širini kosti i udaljenosti od sinusa i donje viličnog živca. Pogrešna indikacija. Ugradnja pogrešnog dizajna, to jest oblika implantata. Pogrešan plan ugradnje implantata. Implantati ugrađeni na pogrešnom mjestu. Ugradnja implantata neodgovarajuće veličine u odnosu na kvalitet kosti i opterećenje koje treba da nosi. Nesterilan rad. Infekcija implantata samo na vrhu vuneta pri ugradnji implantata. Loša hirurška tehnika i traumatski grub rad sa desnima. Samouverenost implantologa i precjenjivanje svojih mogućnosti kod rješavanja zahtevnijih slučajeva nedostataka kosti ispod sinusa ili iznad donje viličnog živca. Pogrešno ugrađen implant u kosti. Nedovoljno rastojanje između dva implanta dovodi do resorpcije, to jest nestajanja kosti i ispadanja implanta. Nedovoljno rastojanje između zuba i implanta ima istu posljedicu. Ako se ležište za implant buši tupim, istrošenim boririma, kost se pregreje i kasnije implant ispadne. Također, prevelika brzina okretanja borera prilikom pravljenja ležišta za implante dovodi do pregrevanja kosti. Pregrevanje kosti je tihi ubica osteointegracije i dovodi kasnije do neminovnog odbacivanja implanta. Loše postavljeni šavovi, naročito oko implantata. Ako pacijent ne održava dobru higijenu usne duplje prema uputima stomatologa. Ako su implanti ugrađeni kod pacijenata koji imaju neku od bolesti ili navika koje su kontraindikacija za ugradnju implantata. Loši protetski radovi na implantima, traumatska okluzija, nehigijenski mostovi. Preuranjeno opterećenje implantata. Ako razmišljate o implantatima, u našem centru možete dobiti besplatno stručan plan ugradnje implantata koji je najbolji za vašu situaciju.